de San Martino Colle che se schiera in completo bianco, dela sezione AIA di Legnago, coadiuvato dagli asistenti di un minuto di silenzio, giocatore Michele. Bravo! Il responsabile scouting Moreno Zanchetta e il responsabile del settore